Ju ju patturu turu, bab-bei ma-bon lok, bekkunore aro ekkep Changma Ro channel-or toppettun otali patturu turu gojangor. Bab-bei lok bekkune udis po iyot Changma jat somajor belai buddhi habil nanan dejot bidejottun, ehul uhulottun, Myanmar, India, Arunachal, Mizoram, nanan jagattun tuboyonni intellectual person-oni iyot tuboyondi. Ecche tin dinor madan ecche sej din, ecche tumor dinnot. To ecche ei dinnot ami ei Manbola MLA ijebe Mizoramottun ecche, Manbola MLA Doctor Buddhodon sir-ore ami peyei iyot. Ami tattun di egor hoda pujor dar guribong. Ju ju sir, Changma Ro channel-or toppettun. Sir, idu je ecchot, hi hoidene je program-an hor ekkana amar viewers-unor uddije, se logor uddije ekkana hoi dibi. Idu International Chakma Conference, oi Chakmar bhasha, orok, aro sudomor bepare je tin dinor iyen onusthan, antorjatik level-ot, iyen hub ekkan gorobor bisoy. Note muiyo balok durottun ejjong. Ei je tin dinor program ecche ses din, iyot je mui uposthit agong, senotte bari gurinei organizing committee pokkore mui dhonnobad gojang. Ei program bote monagan bari upojukto mui mone gorong ebong somoy loiyo upojukto mone gorong. Senotte organizing committee-re dire mo torobottun dhonnobad gojang. Sir, ami hobor pei amar ikku guri raja age Debashish Roy. Tare gunor borba ijebe ba chief guest ijebe tare patuniyo tumi bola oye. Ei je tai je ettoman ekkan programot noi janagan, se pijedi to toppettun tor opinion-an hi oi pare, tui ekkana viewers-unor uddije hobe. Mui actually idu Agartala de jana, mor ekkan biret aja elo. Amar Raja Babu loi lagot pabi obong, ete jabot, jodio ba Facebook-ot dega degi ba, amar Raja Babu loi lagot pabi obong, ete jabot, jodio ba Facebook-ot dega degi ba onyanyo social media-t dega degi oi. Te ebar bappunge, ena practically ta loi edu lagot pabi obong gurinei. Te durbhagyo bosoto te je ei no pare, tobe bari asa elo, ek loge bojibong, ek loge hoda batta hobong, siyan ekkan daro jelo. Jai hok, ei no pare je, iyen do ekkena uno degai di ai, ei tin dinne conference. Te jai hok sir, ei 2018 sonot ei Tripura rejjot Munugang bamot Baganbari Madhab Chandra School madot edikken gurinei ekkep gora oye sidu international program. Hintu sir, bej gurinei program an gora oye ama Changma jat somajor je orokkun agon, je script-un agon, je ridi suduman age, jini gora oi, sini huddur uje eje? Ini gorana dara je iyanor outcome hi eje sir? Tui to toppettun hi hobe? Ini do ekkan bhasha, okkorun, ar ridi sudomo bepare, ini do ekbar bojine boji bile bekkani pengul obo, sedokke hono hoda noi. Senotte bar bar senire dolottun aro dol guribatte, ei dokke gurinei somoy somoy amar iyan dhoronor rashtriyo storor ba antorjatik levelot jengiri je sommilon oi, je ona usit, enotte mui appreciate gorong. Ini bar bar ona usit, ar edokke guri ek loge bojili, jodi chorchar maddhome ole male sokkene bhasaganiyo unnoto to unnoto oi, orokkuno unnoto to unnoto obo. Te iben ridi sudomaniyo, ecche jeibabe ei je alap alochona olo. Te haje iyenittun ekkan dol jinis je nigili eje, je nahi je hono jadotte, bana Chakmatte noi, je hono jadotte, ini baledir ekkan ekkan iye obong, prochesta ba chesta gorana ini dorkar age. Sir, arekkan bujor obode, jemon CADC bidire hoyek mas no jai sir, CEM un bodolon. Mane hub ekkan, hi hoide, mane ekkan rajnitir moddhe ekkan crisis dega jai, ba hono mane sen ekkan dega jai. Hi jano hi karonan hi? Ek hoyek din no jai, mane hoyek mas no jai, CEM bodolon, hakke Buddho Lila sir-e oi, hakke Rosik Mohan sir-e oi, hi jano pijedi factor hi sir? Ekka amar viewers-unor uddije ekka hoi de jano. Na, actually, iyen olode aingoto bhabe yo hissu ekkena ini defect oi jeyegoi undi ai. Aingoto bhabe bolte agedi do amar Autonomous Council-unot, bana bile Chakma Autonomous Council-ot noi, je hono Autonomous Council-ot, Uttor Purbancholot je docchu Autonomous Council agon, te sokkene hi elo, anti defection rules-o elo, bile one third majority no ole male dol bhangi jei no pare. Te sedokke ekkan agedi, iye, sangbidhanik ekkan rule baneye elo. Hintu sen moddedi Chakma Council-or ama leader-une tara court-ot jeinei jei, court-e rai dede hi na Autonomous Council-un sedokke dhoronor mane anti-defection rule banebatte tara odhikari noi ba entitled noi, iyen jehetu sigon Autonomous Council, haje se anti-defection rule-o applicable noi ebong tara entitled noi MDC-une se anye ain banebatte. Te sedokke guri High Court-ottun, Guwahati High Court Aizawl Bench-ottun tara ekkan rai don. Te se rai denar poredi bar bar edokke gurinei ekkan, 2 maj por por, 3 maj por por, 4 maj por por edokke guri CM-or sotta bodola or. Iyen do bari dukkojonok tobe, edokke ona uchit noi. Hajei ini bondo gorana uchit. Tobe ami asha gori je Sixth Schedule Amendment, je ekta bill, Lok Sabhat je hono prostabona soler, te haje se bill-o jodi Sixth Schedule Amendment-or maddhome gora or, ei amendment-o dai. Te haje sibe jodi amendment ole mane sokkene ei je anti-defection rules automatic ei jebo goi. Sokkene mone gorong hiju ekkena obostar poriborton obo, ingiri bar bar CM, EM bodolana. Sokkene hiju ta ekkena relief pebong, iyen mor asha. Sir, gelle bar Golden Jubilee opening ceremony ami Changma Channel-o toropottun sidu jeye ami. Hudo hudi gocche goi, sidu tol duk guri si. Hintu sir, sidu 50 years oi jalloi, Golden Jubilee oi jalloi, sidu balekkun luk nei. Iyan bege hobak, social media-t ikkini bek hiju degon. Iyan nije mone harottun jaribar noi. Ikkini bale guribatte jeinei je hi gorana, tui ikkini MLA ijebe sidu mukpatti ijebe agoi. Tui to toppettun huddur hi ham ujei nije jano sir. Ar sidu hi gorle mane bale ujei ebo. Ei podgat, ei je dam dam banga banga, podgat thik nei, ei je hospital thik nei, ei je sikke iya protisthan ani thik nei. Ini hi bale? Abar to baredittun sele male to tumi deba deba na Chakma Council-or pottani banga banga. Sedokke noi. Even ei jeliyo jodi tumi jo, Chakma Council-or baredi pottaniyo, even including Mizoram-or highway, jeni kuno bortomane MNF sorkaror pottene age, te seniro obosta mane sosoniyo. Ei gele idu Agartala ebar agedi mui mo constituency-un bera jeyong. Sokkene yo je Aizawl to Lunglei je national highway, ei highway-r obosta yo ekdom sosoniyo. Te hajei sudu Chakma Council-ot noi, goda Mizoram-or oi rasta ghator obosta ekdom sosoniyo. Ek olode pahari elaka, te dui olode engineer-une honde hi silun baluani thik nei. Acha. Te se harone banana pore yo 2-3 bojor pore damage oi jai. Te prai to hobor po sini pahari jaga jor tor bej jai. Iyen olode engineer-or technical hoda hongotte ai. Se barayo ecche Chakma Council-or je rasta ghator obosta tumi hobor po. Chakma Council-or bana noi, Lai ebong Mara indi do je funding pattern ba Mizoram sorkaro through ni je tengagun somondi, Autonomous Council-un do bekkun ekdom mane bare minimum, jigun do nahi bana staff-or salary. Hintu onyo onyo development-or ham guribar onyo bor bor ham do tumi jo hobor po. PWD-r ham, 1 kilometer, 2 kilometer gotteyo lokko tengar proshno age. Te haje senotte ei somosto podgattani ingiri bana olpo dibe dibe tenga loi jigun Mizoram sorkare de, sigun olode specially bana sagori bolatteyo. Development-or khetre je bile pod banana, ghat banana, golomat banana, ini hub mane ekdom kothin ham. Mane fund nei di ai. Jiddur pana usit amar, siddur fund ami no pei. Se harone ei especially Chakma District Council-o edokke gurinei age. Sir, ekkan last pujor obode. Ama Changma jat do ama je nijor lor, ama Changma jat. Ei je CADC bare, Kamalanagar bare, CADC headquarter bare, CADC bidire jidukkun Changma agon. Se bare jidukkun Changma agon, sigun CADC bidire ana jai, no jai. Ei je bhougolikgoto bhabe tara maximum portion Mizoramor baredi holeyo ama Changma jat beyun. Ta tobuo ei je Chakma Council-or ikko sigon madi dola ijebe, ei hodokkani je benefit jedok gurinei ami di pari, ong na tara baredittun. Te baredittun oleyo ei je jedokkani sorkari facility, jemon sagorir khetre, iyen amar honodin restriction nei de je bana Chakma Council-o bidire Changmagun bile sagori pebak, sedokke noi. Barottun bohut agon, ei jemon Tibrighat, Nunsuri, Lingdiwa, Marpara, ei somosto jagattun Changma amar bap-bei ma-bon onek sagori gotton. Senotte mor mote do sen sedokke bojong sobe sanagan thik noi je bana council-o bidire manuchchune enjoy gotton, bareune no padon, sedokke noi. Sagori khetre tara iyot enjoy gotton, mane padon. Merit thele pei jadon. Idu do Tripura rajyot je Autonomous District Council age, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council 19 jat ninei. Sidu CADC bo ekko guri jat ninei. Je funding un ejon, je funding un ejon, sidu sob bhabe ekbar headquarter sele mane, ar sidu headquarter sele, din din guri ekkan difference dega jai. Siyan aro pijedi ekkan. Na, idu dego, Tripura. Tara TTAADC-r manuchchune honde, ami tarattun bej better power enjoy gori. Idu igune honde. Bar bar, bahut bar sunyong. Te ami sittun seide idu TTAADC gune tara better position-ot agon. Te tara jodio sagorir khetre niyogor ekkena khomota hom theleyo, ecche development-or khetre je subideni tara padon, iyen do mui je buji. Ecche Khumulwng-ot muiyo ekbar jeyong, jokkene sidu district council-o EM elung. Te haje idu hitte guri patton tara area bo olode vast, hono ekkan specific jagat area nei. Ekdom goda Tripura rejjoganor bidire ubot, siyan je TTAADC area ubot pocche, iyot pocche guri ekdom biret jaga coverage diye. Te se karone area goto onusare pan tara gom oleyo je ama tarane bahut gom position-ot agon. Hintu ama iyeni tumi so, specific mane community bhittik gurinei, jemon Changma unotte CADC, Lai unotte LADC, Mara unotte MADC bo, ekdom extreme southern corner-ot puro ek gacchi gurinei, sedokke guri amare babi je poriye dokke gurinei dege. Te sei gurinei, jehetu indi maximum portion Mizoram, te minimum portion olode ADC. Te sei harone judi idu dokke guri seniyo area bo judi dangor odo ama idu, haje funding o bej olun automatic, development an bej olun. Te jehetu area un sigon amar ADC, te fund uno se onusare sigon ebong population o sigon amar. Te ini ekkan ekkan factor ai. Population onusare jehetu tenga poye state e bhag guri de do. Te idu jehetu population bej, area gano bej, TTAADC. Te haje idu tenga poyeyo bej. Te tenga poye bej jogon automatic development o bej obo. Te ama idu olode area boyo hom, tenga poye uno hom. Te haje development ano dokke gurinei hom gurinei agi edo. Sir, ikken arekkan muluk pujor obode. Thik age sir, ikkini bekkunor dagoni, bekkune egottor oye, Changma jat oyon, bekkune intellectual oyon, bekkune egottor oyon. Hintu sir, pidin no bare hintu, pidin ditun goba gobi sole, mar iya sole. Te thela di se jinisani sole. Te ei je egottor ole ode male, goba gobi ei je egottor, ode ode je goba gobi goron. Sini hobole bondo ona dorkar age, sini bondo no ole do, thik gurinei program gorleyo no lab nei. Hi bujo sir? Bondo do nai, bohut agottun dhurinei bondo ona uchit. Ei ni to hissu noi. Ete ole democracy, ei somosto jinisani nijosso je opinion, moi iyen sotto, toi iyen mitte, to kore ekkan manuj right age. Tobe se moddhe ecche right theleyo, ecche je ekko committee banebak gurinei je nahi prochar or, te se committee bo seni sagibigi seni se high end sotto, high end mitte, seni tara bajoni gurinei jeni sotto seni tuli dhoribak. Ekota sara do hono ekko jat ba hono ekkan dej je santipurno bhabe soli no pare, develop oi no pare. Ei ekotagan jana uchit. Bharot, Bangladesh, Arunachal, Tripura, Mizoram ja age, bekkune se anye common interest otte, dejor jador bale ditte, ei egottor ona uchit. Otali patton turu sir, tor munga oktobu ama Changmaro channel-or denai. Thanks for your valuable